Hay algo en los viajes en carretera que siempre me recuerda que la vida no necesita ir tan rápido. Y que lo más interesante del destino es lo que pasa en el camino. Yo también. Preocuparnos de nada. Solo el mar sabe cuántas veces venimos a buscar paz sin decirlo. El sonido de las olas, el color de la arena, las risas, todo eso también es hogar. Cada viaje deja una versión distinta de ti, más libre, más ligera, más tú.